Домовляєшся з окупантом, автоматично потрапляєш до чорного списку. Активісти міжнародного руху за звільнення Криму Liberate Crimea почали роздавати чорні мітки кандидатам в президенти. Це стосується тих, хто у своїх виборчих програмах оминає тему звільнення Криму або навіть готовий йти на поступки окупантам. Питання «Кандидати, скажіть, чий Крим» активісти поставили ще всередині лютого. На сьогодні таких кандидатів 9. Серед них Юрій Бойко, Євген Мураєв, Олександр Вілкул, Олександр Мороз, Сергій Каплін, Віктор Бондар та Олег Ляшко. Всі вони отримають так звані чорні мітки. Мы опубликовали эти черные метки в социальных сетях и рассылаем для того, чтобы до их штабов, до их кандидатов все-таки дошла эта информация. Это раз. А второй этап, конечно же, мы будем давать в руки эти метки, и чтобы это могли зафиксировать средства массовой информации. И я думаю, что уже с сегодняшнего дня мы начнем вручать цель черных меток. Это донесение информации до избирателя о том, что именно эти кандидаты не видят, либо некомпетентны, либо умышленно не хотят решать одну из проблем, в компетенции которых находится у президента.